إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, Ибн Баттин, бархӀолгӀа дарс. КхидӀа схьадуьйцу хӀокхо шен жайнахьа аятций ва хьадис. وقالت عائشة رضي الله عنها, Ӏайшас элира аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, вайн ма хаъара иза Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана ю, وأرضاها, تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано дийшира аьлла хӀара аят, Ӏалайхиссалату вассалам: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. И ву иза доссийнарг хьоьга, хӀай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, жайна, шена чохь долуш долу аяташ хьикмат, хьукме билгал а даьлла. Хьаьжа хӀара дича и ду, хӀара дича важа ду аьлла, деша ма-дешшина кхеташ волуш. هن أم الكتاب, уьш жайни чуьра ду, وأخر متشابهات. Ткъа кхидерш ду цхьа тера догӀуш. Аьлча маьӀна цхьа иштта хеташ, кхин маьӀна долуш, амма цхьа ши-кхо маьӀна хета там болуш, доцца аьлча билггал хьо тӀаьхьа ца кхуьуш аяташ ду цу чохь, шен маьӀнан. فأما الذين في قلوبهم زيغ, амма шайн дегнашкахь цамгар ерш, цамгар ерш, уьш муьлш бу аьлча, мунафикъ нах бу, тӀаккха мубтадиӀинаш, бидӀат лелош болу нах бу, тӀаккха къийса лууш болу нах бу, муьлхха кхин тобанаш ю-кх уьш галъевлла. فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Цара шайна хеттарг, шайна тарделларг цу АллахӀан аяташах хьаолу, хӀара ду цуьнан маьӀна олий. Шайна иза баккъал иштта дуй хууш ца доццушехь. Цу кепара царах питан дезаш, шайгара тафсир доккхуш, шайгара маьӀнаш дохуш. وما يعلم تأويله إلا الله. Амма АллахӀа боху, шена бен ма ца хаьа цуьнан маьӀна. Аьлча, цхьадолу аятанна, масала, Дала билгал ца хаийтина, я Ӏеламчу нахана бен. Цундела эцу аятан маьӀна хетарш а ца дуьйцуш, тафсири чу хьажа веза я хуучаьрга хатта деза. ХӀара хила там бу цуьнан маьӀна, важа хила там бу цуьнан маьӀна бохуш, Ӏилма доцуш къамел ма дойла Къуръанан аяташах лаьцна. قالت, тӀаккха цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إذا رأيتم الذين يجادلون فيه فهم الذين عن الله فاحذروهم. Шайна хезча, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я шайна гича къийсалуш эцу аяташха, хаалаш Дала аьлларш уьш буй эцу аятан чохь. فأما الذين في قلوبهم زيغ, амма шайн дегнаш чохь цамгар еш, уьш тӀаьхьахӀуьтту шайна хеташ долчун цу аятан маьӀна аьлла болу и нах буй, и нах бу шуна уьш, нагахь санна шуна цхьа Делан аяташ къийсаш, къуьйсуш нах хези, нах гой, и нах бу шуна уьш эцу аятан чохь берш, цундела царах فاحذروهم, ларлойла шу боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин хьадис даладо хӀокхо: ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل. Къам тила ма ца ло, я къомегара нийсо дӀагӀур ма яц, царна тӀе даллалц къийсабалар. Амма къийсабалар шайна тӀе а диъна, уьш къийсабала ма-хӀиттина, бух боцуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара аьлла, я эцу Ӏеламстага и аьлла, я Ибн Ӏаббас, я Ибн Исхьакъ, я Муджахид, аьлча и тафсир девзаш болу нах буй, цара аьлла долу хӀума дала а ца деш, шайгара хӀара ду цуьнан маьӀна, хӀан-хӀа, важа ду цуьнан маьӀна бохуш болу нах шайна гича, дӀагӀолаш. Нагахь санна и хӀума дан буьйлалой, къийсабала буьйлалой уьш АллахӀан аяташах, хаалаш уьш нийсонах дӀахаьдда буй. ثم قرأ, юха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аят дийшира боху: ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. Цара хьуна цхьаллиг цхьа масал ма ца далийра къийсабаларе бен. Муххале а цу кепара и нах бан ма бу къийсалуш аьлла. Аьлча, цхьа а бух боцуш, хууш хӀума а доцуш, цара хьуна дуьхьал къамел до, хӀан-хӀа, иштта дай цуьнан маьӀна боху шайн хьекъалца. Амма бух хила беза массо а чу хӀуманна, ша къовсуш долу я ша дуьйцуш долу. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа элира боху: المتمسك بسنتي عند فساد أمتي له أجر 50 شهيدا. Шен суннатах тасабелла гӀарчӀ аьлла чекхбовлуш берш, бохам беанчу хенахь. Царна ял ма ю 50 шахӀидан хуьлуш йолу аьлла. Иза Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла, тӀаккха дуккха муртад нах бевлла, тӀаккха дуккха фитнаш хилла, мунафикъ нах бевлла, тӀаккха кхечу нийсонан тӀехь чекхбовлуш болу нахана чӀогӀа хала хилла цу нийсонан тӀехь чекхбовла. Таханлерчу дийнахь хилла, имам Ахьмадан заманахь хилла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, таханлерчу дийнахь инзаре хала ду бусалбачу нахана чекхвала нийсонехь. ХӀунда аьлча эзаршна юкъахь цхьаъ бен ца хуьлу бакъдерг дуьйцуш. Хууш дуккха а хуьлу, амма бакъдерг дуьйцуш ца хуьлу. И бакъдерг дуьйцуш верг кӀезиг мел хуьлу а, эцу бакъдерг дуьйцуш долчунна ницкъ хуьлу, хала хуьлу. ХӀунда аьлча цуьнга олу, масала, хьо бен цхьа а ма вац и дуьйцуш. Дори ву деш, хӀара ву деш, деш нах шорта ма бу, цара ма ца дуьйцу ахь бохург олу. Цу кепара вукхара ца дийцаро нахана шен кепара го и дуьйцуш верг харц хилар. ХӀунда аьлча цара боху, ахь дуьйцуш дерг бакъдалахьара, и до Ӏилма дерш барий, хьо санна деш болу, масала. Цара а дуьйцур дара ахь санна, олу цара. И цара ца дийцаро ахь дуьйцуш дерг харц хилар гойту. Хьо хьайгара хӀумаш дуьйцуш ву, дӀавала олий, хьоьгара ла ца догӀу, алсам хуьлу. Амма цхьа а шеко яц, Дала шена луучуьнга дуьйцуьйту, дукхаберш нийса ма ца хуьлу иза, дукхаберш тилабелла бу боху Дала, вайна ма хаьара. Амма шена мел хало ялахь а, и собаре чекхвала веза. Цундела ду эцу стагана хала. Цундела ду эцу стагана хала. ТӀаккха цундела ю цунна ял а 50 шахӀид вуй, Делан некъа тӀехь къахьегна дӀакхелхина волу. Царна санна ял алсам цундела ю цу стагана, хӀунда аьлча цунна хала ду и ша цхьаъ бен вац и бакъдерг дуьйцуш. Амма хала далахь гӀарчӀ аьлла чекхваьлла дӀавоьдуш ву иза. ГӀарчӀ аьлла чекхваьлла дӀавоьдуш ву иза. Иштта кхечу хьадисехь даладо хӀокхо Ибн Баттаса, фи Ибанатул Кубра, доккха билгалдаккхар аьлла долу жайни чохь: «لَهُ أَجْرُ 100 شَهِيدٍ», 100 шахӀидал дарж ю цуьнан аьлла. 100 шахӀиди дарж ду. Аьлчи суннатах таса а велла, гӀарчӀ аьлла чекхволуш верг, цунна 100 шахӀиди санна дарж ду. ХӀунда? Дукха болу нах а бидӀат лелош хуьлу дела. Дукха болу нах а, аккха, Дала хьарам динарг лелош хуьлу дела. Дукха болу нах а Дала тӀедиллинарг кхочушдеш боцу дела. Хьуна царна юкъахь хала хуьлу, хӀунда аьлча хьуна царна тӀе цӀе кхуллу, хьо дӀатоьтту, хьо схьатоьтту, хьо Ӏовдал хета, аккха хьан сий пусар ца до, хьо хьийзаво, хьо аравоккху, хьо вуьй, хьо чу вуллу. Хьо хьуна зуламхо олу, хьуна ала а ца олуш хӀума ца дуьту. Хьуна царна юкъахь хала ду. Хьуна царна юкъахь хала хиларх терра хьуна ял ю. Кхечу хьадисехь 100 шахӀидалла санна. И цунна оццул ял хир ма яцара, и хӀума атта далахьара. И хӀума хала долу дела ю цунна оццул ял. Элчано тӀаккха кху метта хьашиятехь хьадалийна хьадис ду, элира аьлла. عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, аьлла: «إن من ورائكم زمان صبر». ХӀинца шуна хьалха йогӀуш зама ю шуна собар дан дезаш. «للمتمسك فيه أجر 50 شهيدا». И тӀейогӀуш йолу и заманна цигахь цо собар дахь, суннатах тасавелла гӀарчӀ аьлла чекхволу иза, цунна 50 шахӀиди санна ял ю шуна. ХӀинца вайна шахӀиди дарж дуьйцуш хезна-кх, аккха дехох, ненахохах шафаӀат дийр долуш, тӀаккха таж аьлла цхьа куй лур болуш цунна АллахӀ Дала эхарт дийнахь коьрта тӀе туьллуш. Доцца аьлча, Фирдовс ялсамани чохь хьурал Ӏийнаш болуш, инзаре тоьлла сий долуш хир ву иза. Амма и даржа эцу стаганна 50 хир ду боху, вукху хьадисехь 100 хир ду боху, аьлча цунна хуьлуш йолу халоне хьаьжжина ду и тӀаккха. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, массо а хенахь а йогӀуш хан ю, эцу собар дан дезаш суннатехь, хӀунда аьлча дукхаберш цу суннатан дуьхьал хуьлу дела. И дуьхьал хуьлуш хуьлу, и дуьхьал берш хуьлу дела, ницкъ болуш, гӀора долуш, тӀаккха эскар долуш, тӀаккха даьхни долуш, рицкъ долуш. Уьш дуьхьал бовлу хьуна. Цара хьуна тӀе цӀе кхуллу, хьо хьийзаво, хьо аравоккху, хьоьгара дӀайоккху, хьо воь, амма хьо цигахь а суннатехь гӀарчӀ олий чекхволу, вуха а ца волуш. Цундела хьуна и йоккха ял ю. Дала, масала, сурат Ясин чохь муха вуьйцу и стаг? «قيل ادخل الجنة», вало, ялсамане гӀо, чу гӀо, элира цо цуьнга. И маца аьлла цо? Иза ша цхьаъ бен ца хилла цигахь ийман диллина цу пайхамаршах. Церан суннатех гӀарчӀ аьлла чекхваьлла и, ша вийчий, вуху ца волуш. Ша велларц царна дуьхьал ваьлла, и суннат чекхдаьккхина цо. Цундела Дала ялсамани чу гӀо аьлла, кхалхарций ялсамани чу вахийтина иза. И кхалхарций ялсамани чу вахийтина иза. ХӀунда аьлча эцу суннат хьалаьцна цу хенахь баьхкина болу пайхамарша диъна долу суннат хьалаьцна гӀарчӀ аьлла чекхвелира иза. Ша велларц саца ца соцуш. Цу кепара иза шахӀиди дарж долуш дӀавахара. АллахӀ Дала Къуръан чу хьаста а вина иза. Эхарт де тӀе кхаччалц хестош ву иза. Сурат Ясин чохь наха веша а воьшуш, цо дина долу къамел а доьшуш, цо ялсамани чохь аьлларг тӀехь дуьйцуш. «قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين». Ялсамани чохь элира боху иза. Дала ша ялсамани чу вахийта цо элира боху: «ХӀай сан дакъаза ма дала хьо къам, хууш делира цунна, хӀай Дела, ахь шена гечдини, ша лараме вини хӀокху ялсамани чохь, ткъа ийман дуьллур ма дара цара», аьлла. Аьлчи, и тагга Дала оццул чӀогӀа сий дина цуьнан, и суннатех гӀарчӀ аьлла чекхваьлла дела. И суннатех гӀарчӀ аьлла чекхваьлла дела, оццул Дала сий дина цуьнан, шен сийлахь долу Къуръан чу хьаха а ваьшша, эхарт де тӀе кхаччалца и Къуръан дӀаэццалц бусалба наха деша а доьшуш цо дина долу къамел. Иштта сий хуьлуш ду цуьнан тӀаккха. Иштта хӀокху хьашиятехь кхечанхьа даладо кху хьадиса Ибн Баттаса, Абу Даудс, Тирмизис, Ибн Мажас далийнера аьлла хьадис даладо, من حديث أبي ثعلبة الخشني аьлла. Цуьнга, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, Дела реза хуьлийла цунна, элчано элира аьлла, عليه الصلاة والسلام: «من ورائكم أيام الصبر». Шуна хӀинца хьалха ду шуна денош собар дан дезаш аш. «الصبر فيه مثل قبض على الجمرة للعامل فيهم مثل أجر 50 رجلا يعملون مثل عمله». Собар дан дезаш хир ду цигахь буйна кӀоран кӀега багош болу. И муха хуьлу? Ало муха я латталур яра хьоьга карахь? Мел хала хир ду латто? Иштта собар дан дезаш хан йогӀур ю шуна, денош догӀур ду шуна. Амма цу дийнахь, цу хенахь собар динарг вари, цунна ял а хир ю шуна 50 Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волу стаг вуй, царна хуьлуш йолу ял хир ю шуна цунна. Къаьсттина и ял алсам хир ю Ӏелам стагана. ХӀунда аьлча Ӏелам стаг и мел хуьлу, цуьнгара жоьпалле алсам ду. Цуьнгара жоьпалле алсам мел хуьлу, цо собар алсам дан дезаш ду, цо собар алсам мел до, цунна ял алсам хуьлу тӀаккха. Цу кепара и кхин лакхара даржехь хир ву, амма иза гӀарчӀ аьлла чекхвалахь. قال: يا رسول الله، أجر 50 منهم؟ ТӀаккха цо элира боху: «ХӀай Делан элча, 50-н ял царах болчарах?» قال, хӀа, элчано элира боху, عليه الصلاة والسلام: «قال: أجر 50 منكم». Шух болчарах. Аьлча элчано, عليه الصلاة والسلام, шен асхьабашка аьлла: «50 шу вари шух. 50 шух хуьлуш йолу ял хир ю цу стагана. Шен хан тӀе ма йиъна, суннатах тасавелла, гӀарчӀ аьлла чекхволуш волчунна шух 50 стагана хуьлуш йолу ял хир ю». قال الترمذي: حديث حسن غريب. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и суннат даиман лело хала хилар, хӀунда аьлча дукхахберш ша берриге суннатах дӀахаьдда хуьлу. Шайн лаамна тӀаьхьахӀиттина хуьлу, керла шайгара бидӀаташ юкъадогӀуш, уьш алсам догӀуш, юха цу тӀехь чӀагӀлуш, юха алсам буьйлуш хуьлуш. ХӀунда аьлча бидӀат цхьана дийнахь, шина дийнахь, баттахь, шарахь леладича, и марза а лой, юханехь иза ваджиб хуьлуьйтий шайна, и тӀе а дожадой шайна, цуьнах бовла а ца бовлуш, хӀинца и дӀа стигалара АллахӀегара охьадоьссинчу санна гӀарчӀ олий, цу тӀехь чекхбовлуш. КхидӀа хӀинца и нийса дац аьлчи, хьоьга ладогӀа лууш ца хуьлуш. КхидӀа нийса дац аьлчи, и нийса дац алара, и бидӀат ду аьлча, тӀаккха хьо мостагӀа хуьлу церан. Вай Дала, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хӀара ма боху аьлча, хьо хезаш ца хуьлу царна. Хьуна хьо и ву, важа ву олий, цӀе тухий, хьуна тӀаьхьа уьдуш, хьо мостагӀа дӀа а кхайкхо вай. ТӀаккха хьуна хала хуьлу хӀара кара и ало санна, и кӀега санна, хала хуьлу хьуна тӀаккха царна юкъахь собар дан. Амма хьо чекхволий царна юкъахь, вуха а ца волуш, кхера а ца луш, вохка а ца луш, хьуна оццул ял ю боху. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта элчано элира, عليه الصلاة والسلام: «المتمسك بدينه عند فساد الأرض كالقابض على الجمر». Вай хӀинца аьлларг ду иза. Динах тасавелла, гӀарчӀ аьлла чекхволуш верг бохам болчу хенахь, Таханлерчу дийнахь ду и де. Таханлерчу дийнахь инзаре бохам бу, керста нах бу массанхьа баьржина, муртад нах бу массанхьа баьржина, бидӀат нах бу массанхьа баьржина. Царна юкъахь хьайн дин лардан, ислам дин лардан хала ду хьуна, зударий дӀакъовлабалар, цара техкина долу йовлакхаш дӀадохуьйту, хьан маж иштта ю, хьан мекх иштта бу, хьан хи ког иштта бу бохуш хьуна тӀаьхьа уьду. ТӀаккха хьо иштта хӀун ву, хьо вуьшта, хьо цуге хӀун воьду, хьо кхузе хӀун воьду, ахь цигахь хӀун доьшу бохуш хьуна тӀаьхьа уьду. ТӀаккха хьо хӀокхара вуй, эццара вуй бохуш, хьо ца вуьту Ӏа а, ваха а, я стаг, я зуда а. ТӀаккха хала ду цунна. Амма хӀетте а гӀарчӀ аьлла, и динах тасавелла, шега ца леладайтахь, гӀарчӀ аьлла чекхволу иза. Цунна шахӀиди дарж ду боху тӀаккха. 50-на санна. Иштта меттахь хьашиятехь хьадала до кху кхин хьадис а: «ويل للعرب من شر قد اقترب». Бала бу Ӏарбошна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вонах герга деана долуш долу. «فتنا كقطع الليل المظلم». Ша тӀедеана долу буьйсан цхьа бодан дакъа санна. «يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا». Вай хьалха хьастагӀа дийшира, Ӏуьйренга волу стаг ийман диллина а волуш, юха суьйренга волу иза керста волуш. «يبيع قوم دينهم بعرض من الدنيا قليل». Цхьа жима хӀума бахьана долуша дуьненан цо духку шен дин. Таханлерчу дийнахь мел дукха бу уьш? БидӀатхоша церан хьалха бевллаш ахь аьлча, шуна леладо хӀара бидӀат, нахе бакъдерг дӀа хӀунда ца олу аш? Шуна хаа ма хаьа хӀара нийса доций аьлча, цара хаа олу, юьстахваьлла ахь къайлаха аьлча, цара хаа олу. Амма цара хӀун олу? Нах нийса кхетар бац. Нах совцур бац бохуша, шайна хуушехьа, и нийса доций, шаьш цу нахана юкъахьа бидӀат леладо, цу нахега и нийса дац а ца олу. Наха шаьш дӀатоттур ду, тӀаккха наха шайна хӀун минаьниг эр ду олий. Шайна хуушехьа и нийса доций, и нийса ду, долуш санна царна юкъахь лела, нах ца нисбо, шаьш галбовлу. «المتمسك يومئذ بدينه كالقابض على الجمر». Цу кепара цу дийнахьа шен динах тасавелларг и хир ма ву боху, тера кара и ало хьаэцна волу стаг санна. «أو قال على الشوك», я цхьа баӀ хьаэцна муха хир вали, баӀ Ӏуьйдуш, баӀо къийза ма войца, я Ӏитталуш лазво. Доцца аьлча, хала хир ду цунна боху. Таханлерчу дийнахь хала да а ду. Хьо ваьлча, я керстаг ву, я мушрик ву, я муртад ву, я мунафикъ ву. Царна юкъахь бусалба стагана хала ду шен дин лело. Иштта боху: «وفي عقيدة أصحاب الحديث للصابوني قال أبو عبيد القاسم بن سلام: المتبع للسنة كالقابض على الجمرة، وهو اليوم عندي أفضل من ضرب السيف في سبيل الله عز وجل». Цо боху, таханлерчу дийнахьа суннатах таса а велла, гӀарчӀ аьлла чекхволуш верг, кара и ало эцна санна хала долуш долу шена. Иза гӀоле ма ву шена гергахь Делан некъахь тур эцна лелаш волчул а. ХӀунда аьлча Делан некъа тӀехь тур эцна лелаш верг иза шен цхьа бӀо болуша, шена уллехь цхьа бӀо болуша, шайн цхьа ницкъ а болуша, къахьоьгуш бу уьш, вовшийн гӀо деш. Амма хӀара миска цуьнгахь ницкъ бац а, шегахь болу нийса кхетам бен. Амма хӀетте а къар ца ло иза. ГӀарчӀ олий чекхволу иза царна юкъахь. ГӀарчӀ олий чекхволу иза царна юкъахь, вохка а ца луш, кхера а ца луш, ша вехь вейтур волуш. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа дали элира аьлла, Ибн Баттас хьадис даладо: «العبادة في الهرج كالهجرة إلي». Алсам валар Ӏибадатан тӀехь, иза шега хӀижрат дар санна ду, аьлчи мела. Вуха ца волий, вохка ца ло иза, кхера ца ло иза, вуха ца вуху иза. ГӀарчӀ олий чекхволу иза. Амма и нах хӀун нах бу аьлча, رواه مسلم, Муслимс далийна долу кхечу хьадисехь олий, хӀокхо хьадаладо хьашиятехь, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратегара, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла олий: «الذين إذا فسد الناس صلحوا». Нах тилбеллачу хенахь, галбевллачу хенахь, наха бохам бинчу хенахь, цара нисдо. Цара нисдош дерг хӀун ду? Делан дин. Делан дин нисдо цара. Делан дин доха ца дохуьйту цара. Наха ширк дуьйцучу хенахь, цара Дела цхьаъ вар дуьйцу. Наха бидӀат дуьйцучу хенахь, цара суннат дуьйцу. Нах муртад буьйлучу хенахь, бохкалучу хенахь, и вохка ца ло. Нахана мерзаниг, хазниг, диканиг тӀейоха луучу хенахь хӀусамаш еш а, цо ялсамане хоржу. Цу кепара цо иза нийсане тӀехь гӀарчӀо соцу. قالوا يا رسول الله. ТӀаккха кхидӀа, وقال صلى الله عليه وسلم, иштта элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла кхидӀа хьадис, Ибн Баттас хьадис: «بدأ الإسلام غريبا». Ислам дин диира цхьа керла хӀума долуш санна. «وسيعود غريبا كما بدأ». Юха догӀур ду иза иштта керла хӀума долуш санна. Аьлча дӀа а даьлла, юха керла хӀума долуш санна схьадогӀур ду иза. قالوا, цара элира боху тӀаккха: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, من الغرباء؟» «فطوبى للغرباء», элира боху тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа ма дика ду-кх и дӀахаьдда болчарна аьлла. قالوا: يا رسول الله، من الغرباء؟ Ай Делан элча, муьлш бу и гӀурабаъ, ши дӀахаьддарш муьлш бу и, элира боху. قال, цо элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «الذين إذا فسد الناس صلحوا». Уьш дер бу наха дохийча хӀума, хӀума нисдеш берш. Аьлча наха бусалба дин доха а дина, дохка а доьхкина, керста нахана бохка а белла муртад нах бовла, амма хӀара гӀарчӀ Делан дин тӀехь, Дела цхьаъ вар тӀехь чекхволу. Нах мунафикъ нах бовла, амма хӀокхо юха Дела шен ийман лардо. ТӀаккха нах бидӀат леладо, тӀе а детташ, тӀера дӀа а дохуш суннатан, амма хӀокхо суннат цӀена хьадохьу, тӀе а ца туху, тӀера дӀа а ца доккху, ма-дарра дӀадуьйцу. Нахана дезахь а ца дезахь, леладахь а ца леладахь, ша лийр валахь а вацахь, ша вуьйр валахь а вацахь, хӀокхо бакъдерг дӀадуьйцу. И ву иза гӀураба. Аьлча гӀарчӀ аьлла, чекхваьлла дӀавоьдуш верг цу нахах дӀа а къаьстина. ДӀакъаьстина иза мушрик нахах. ДӀакъаьстина иза керстанех нахах. ДӀакъаьстина иза муртад нахах. ДӀакъаьстина иза мунафикъ нахах. Царах массарах дӀакъаьстина иза, царах э ца ло иза. Царах вохка а ца ло иза. ГӀарчӀ олий чекхволу иза. ХӀара бусалба дин ду шуна шен луучун леладан, декъала хила лууш верг аьлла. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.